صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ولا رسول بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله خبير بما تعملون. Hadirin ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada siang hari ini Allah karuniakan nikmat yang sangat luar biasa kepada kita semuanya. Patut kiranya kalimat tersebut kita tanamkan di dalam kolbu yang paling dalam, serta kita ungkapkan lewat lisan kita untuk terus mengucapkan syukur alhamdulillah kepada Allah atas nikmat dan karunia-Nya. Hari ini kita bisa bersama-sama melaksanakan solat Jumat beserta rangkaiannya secara berjamaah di Masjid Al-Muhajirin ini dalam keadaan khidmat. Mudah-mudahan amal ibadah kita betul-betul diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi pemberat timbangan amal baik kita kelak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat ma'asalamnya Allah, mari bersama-sama kita haturkan kepada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkah visi dan misi beliau yang sukses membawa Islam sampai hari ini dalam keadaan damai dan ramah di dalam bingkai rahmatan lil alamin, beserta keluarganya, beserta para sahabatnya dan para pengikutnya hingga kepada kita semuanya. Mudah-mudahan kelak kita mendapatkan syafaat beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Di atas mimbar yang sangat mulia ini kami mengajak kepada hadirin jamaah Jumat dimuliakan Allah, mari bersama-sama kita tingkatkan kualitas iman serta takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan modal tersebut Allah jamin kita selamat di dunia dengan karunia-Nya dan Allah jamin selamat kita di akhirat dengan rahmat-Nya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saking pentingnya kalimat tersebut
diulang-ulang oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an 15 kali, agar supaya betul-betul menjadi penyemangat kepada diri kita selaku hambanya Allah Subhanahu wa taala untuk terus bersama-sama melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan semua larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah Jumat dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Takwa menjadi barometer kita akan kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, akan kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sampai Allah Subhanahu wa taala memberikan penegasan kepada kita. Bahkan di dalam Al-Qur'an Allah tegaskan, inna akramakum indallahi atqakum, bahwa kita semuanya yang mulia derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah kita orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan dari keturunan siapa kita, bukan dari kelompok siapa kita, yang akan mendapatkan derajat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang selalu melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan termasuk golongan kita semuanya, amin ya rabbal alamin. Jamaah Jumat dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh para sahabat, wahai Rasulullah, siapakah mereka yang akan menghuni surga kelak? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka adalah orang-orang yang bertakwa kepada Allah wa husnul khuluqi, dan mempunyai perilaku budi pekerti yang luhur. Oleh karenanya hadirin jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, semakin tinggi takwa seseorang, semakin tinggi ilmu seseorang, mereka akan merendahkan diri di hadapan manusia, terlebih di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak akan membanggakan dirinya, mereka tidak akan bangga dirinya lahir dari siapa, namun mereka akan menganggap dirinya hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketakwaan tersebut akan selalu tertancap di dalam kalbu ini dan akan terus terjaga hatta ila yaumil qiyamah. Orang menganggap hina dirinya di hadapan Allah, tidak akan pernah mereka di saat bertemu orang lain yang melakukan kesalahan akan menyalahkan orang lain tersebut. Dengan ketinggian ilmu orang tersebut, semakin menambah keharmonisan di dalam orang tersebut bermaisyah, bermuamalah kepada orang banyak, sehingga tidak ada satupun orang yang merasa disakiti olehnya, oleh orang-orang yang bertakwa tersebut. Jamaah Jumat dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, untuk memupuk ketakwaan tersebut tidak hanya kita menganggap hina diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, namun marilah kita selalu ingat akan pemberian karunia yang Allah berikan kepada kita, sehingga kita tidak melupakan kebaikan-kebaikan Allah yang selalu senantiasa mencukupi setiap kebutuhan kita, tidak pandang bulu mereka orang yang bertakwa kepada Allah ataupun mereka orang yang bermaksiat kepada Allah, semuanya dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hal seperti inilah yang memupuk kalbu kita untuk selalu senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, untuk memupuk ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan Al-Qur'an menganjurkan kepada kita untuk selalu senantiasa ingat akan kematian. Bahwa suatu ketika jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, seberapapun usia kita sekarang atau nanti, ruh kita akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa idza jaa ajaluhum fahum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika ajal tersebut sudah menghampiri kita, sudah datang kepada diri kita, maka tidak ada kata sebentar. Ajal akan menjemput kita dimanapun kita berada. Oleh karenanya hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, manfaatkan semua pemberian Allah, termasuk sehat, termasuk nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan ini
sehingga kita semuanya bisa beribadah secara khusyuk dan khudur kepada Allah Subhanahu wa taala, agar selalu senantiasa kita terus bisa berdekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi manusia yang bermanfaat fiddin wad dunya wal akhirah, menjadi orang-orang yang selalu senantiasa mengikuti sunnah-sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Jumat dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentu untuk menjadi orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala membutuhkan pembimbing, orang-orang yang akhlaknya, budi pekertinya, pengajarannya seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Carilah orang-orang, carilah guru yang punya sanad sambung keilmuannya sampai kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah hal tersebut dapat kita lakukan dan dapat kita kerjakan, nikmatilah kita menjadi orang-orang yang bertakwa, punya kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan janji Allah, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Di setiap kesulitan, di setiap ada persoalan yang menghantui diri kita, yang menghampiri diri kita, Allah akan berikan jalan keluar. Wa yarzuqhum min haitsu la yahtasib, dan kita akan diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala dari seluruh penjuru jalan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang selamat fid dini wad dunya hatta al akhirah. Demikian khutbah singkat yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah serta manfaatnya untuk kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha ittaqullaha khabirum bima ta'malun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Habibina wa Shafi'ina wa Mukhlina wa Mawlana Muhammad. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ولا رسول بعده. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ويا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المشيخ الدجال. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله